Hung har a. Oi. Sa ngai duh ma? Oi. Ye mi duh bia. Oh, kimi abo che sa la tha kha. Mi ma, mi ma. Oi, oi, tha sar kha. Yo. Na. Yeah. Chin nu kha, Chin Chin kha. Aha. Tu Falam ah rak thawn mi si lo. Bai. Bo Che. Falam um mi na ta ba. Oh. Lo vang. Ye ti lo sa. Bo Che. Ka zo ka ti. Oi, oi. Na ngai pai lo le ka. Hi, thleng zo si hi, na, Falam ah. Oi. Cu cu kan va leng pei cu. Oi, si ko ma thong. Oi. Laksawng tla lei pa ṭul ding a laksawng. Yang laksawng thong. A khi ni puan man lai ti Falam ni khuate lam ti cu. Oi, ti. Ya, si, pei. Phasik thon. Oi. A ti hum thong tio. Ka hum lo tla. Oi. Nan ni na kom cu yang ti nan thei thei. GPS san si, GPS nan hawl tin te. Thei lo maw cu vek thei la. IT san, ai, IT san kan thleng zo hi. Ai, hi. Oi. Nan te rak sawm tlai na rak thleng hi. San na man deuh na kha lo ti hi. Ai, in lai maw? Oi, nan te thei tawk te si. Falam na thleng pek na kha laksawng. Mi si mi. Hi ong hi, mawi ko. Mawi hi. Tun zo hi pei cu. Kha. Ya vek cu ong cia pi sual. Lo feh nak maw vek cu. Lai ni mrial nak man ruat. San na man lo tuk. Tu lai cu a hi kan mah mun hi kan thlek duh lam. Cutin maw? Oh, thlek si maw, thlek hi ṭha. Kan ningzak mai maw? Khuasung ah khan maw? Supermarket te ka lawng so kha lei thei vek hi. Supermarket kha. Kan ni khaw lam ah cu lo fehnak vek si vek cu lo fehnak si bang. Cunan taw cu pop lo hi. A tuk kha. Thleng aw ka la hi. Viewpoint na kan sau ding. Viewpoint. Viewpoint. Viewpoint thei lo maw? Khi an rel mi khi an nuam em, khuacunnak maw? Oh, sia cu na thei ve. Leng lo ha. Oh, rak thiam ta pei si. Oi, kha lo sak lo liu la. Oh, mawi tuk ti, tlang pawl dah. Mawi. Tam tuk lang mawi hi. Hi cu, tai dang dah hi, tai pa pha tuk si. Ani pa pha tuk. Tua tu, tu, tu maw? Khuasik tlang ngam ding ti, khuasa tla thei lo ding. Na hau lai cu maw? Kei thawn voikhat cu a rak sau dah tuk la. Cu tam tuk. Ai, ti san si zo si tu cu. Na lam tla CCTV tla maw, an ret thei maw? Tu zan buai ta kum khal le. Nai rak thei lua lo si ko. Cu cu an buai ngam lem lo bai tu te. An tlan khal le, an um nan thei lua lo. Ai, ti san si tikah maw? Luat tu hi an um lo vek si. Buai tla an Ṭha tuk si. Nung tu ko lo ma hi zat to. Zan le kan sau san tu ni. Zan le mai suan ni. Mai sa si ma. Si, si. Zan le ma. Oi. Teo. Oi, zan kan sau san ma. Zan la, zan fala zan tam si. Bang nei ma. Nei sa han lo liang. Nei le liang mai lo. Oh, na in ta. Sa yu si le ṭha si. Oi. Nan inn cu nuam na sa hi. Oi, hi. Tufang hi software ka update ṭheh pek si maw? Tu hi version yang zat hrawng si thlang? 10.2 ka thleng, nan ni teh? Ai, kan ni 9 lawng si lai, khi kan update thei lo ai, tu lai cu. Kei hardware lam kha, khi ka ti thei hrih lo hi maw? Software lam hong kha. Si ngai. Zo ka pek lai. Thi san cu nuam tiah, yang kim hi a sam thei maw? Ai, thi san kan thleng si. Kan thleng ban, si, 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 kan thleng zang san. Ya. Nung awl um lo. Kan fate sa a ziang tluk si smart pai ti. Ai, motor kan zam ning ka zum te cu. Tam te ti. Mo ke ṭul ning ka zum lo cycle te ko maw. Ron nan song ṭul lo men thei ka ti. Ni ni rot ding te. Oi, ṭha lo ding si ti. Si, si. Ni ni ka sko. Inn lam kai, malte thupuai kan nei phah thawn. Te, kan lo leh, san leh. Oh. Singa kai ta kai kai le ka tlung ve cing. Na tlung hmai sung special. Oh, te lo ta nai maw kha. Oh, kha, sung tha. Sa pe kan sim la. Oi, oi. Ka ta kha min la. Oi, oi. Sun chau kha. IT, IT an ti, yang is bai o. Scouting. Ai. Yang ha. Thian thian khi. A GPS ka zo maw? A cang ka cang lo cu in, a inn sung maw na le spe maw? Ai. thei ve hlah. Hong ka leng ṭul nan zoh ṭul nan sa ko. Ka thin nuam thei lo ve. Ya, kei zan lam nu ka tuah nan man te ka nei maw? Ka no lo feh sung men hen. Oi, sile. Ka feh ko phone sal le maw? Oi, oi. Oi, oi. Sum tha kha. Yan. Hey, um ma si. Oh. Hey, ya, na cang, na cang lo bang tu lai hi. Ai. Lo zoh ve. Yang, san man ka duh ve tuk mi cu nan mah ve. San man le, it tu yang mi si sang i. Ya, IT san sau man ti nan. San man tu it lo tuk pan te. IT tu yang si na ruat i. Ya. Reng reng ah. IT ti mi cu it sau maw? Sau maw? Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha!